Ida Dane, rahinane mangkin Buda Kliwon wuku Dungulan, tanggal 17 Juni warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nepet ring rahina Galungan, umat Hindu mawali ngamargiang ring rahina Buda Kliwon wuku Dungulan. Rahinan sane kamargiang 6 bulan apisan inucap nenten wantah dados upacara agama, nanging taler galah mulat sarira sajeroning lintangin kauripan sane sayan luih. Ida Pedanda Gede Wayahan Wanasari saking Griya Wanasari Sanur, nugesang ring Galungan puniki, pinaka galah sane kaanggen nguji umat sajeroning ngeret indria, mangda sida maparilaksana sane patut, tur anutin sasana sane munggah ring ajahan Darma 6 bulan pungkuran. Manut Ida, semertin utama ring Galungan nenten kapanggih ring ageng alitnyane upacara, sakewanten saking manah para umat sane ning ngamargiang tur ngaturang bakti anutin sesidan soang-soang. Aturan sane sederhana sakadi canang sari, kabaosang sampun maderbe semertin sane becik, yening kamargiang madasar saking manah sane suci tur bakti. Hari ini, Galungan ini disebut dengan kemenangan Dharma melawan Adharma. Adharma itu adalah perbuatan yang tidak baik. Kemudian yang lebih baik, yang penting lagi adalah bagaimana sikap kita sebagai umat Hindu menjalankan swadharma kita ini sebagai orang Bali, orang Hindu dalam melaksanakan hari suci ini, yaitu satu, kita harus kita ingat kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kita menghaturkan semampu kita dalam bentuk apa? Upacara keagamaan kita. Nah, seperti yang paling kecil, sesebit sari, canang sari, kita mampu mengaturkan kepada Ida Sang Hyang Widhi itu sangat baik, apalagi dengan yang lain. Indike sakadi inucap taler kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Provinsi Bali, I Nyoman Kenak. Dane nyarengang kramane, mangdane sida nguah pikayunan ring sajeroning nyemertiang pamargin yadnya, utamanyane indik tingkatan kanista, madya miwah utama. I Nyoman Kenak nureksain, kantun akeh umat sane ngamanahang kanista pinaka tingkatan sane rendah, sakewanten anutin ajahan Hindu, kanista maartos dasar utama ring pamargin upacara. Boleh dikatakan habits, kebiasaan itu yang harus kita ubah dengan cara apa? Ya, sosialisasikan makna dari tiga ini, dari kanista, madya, dan utama. Artinya bahwa kanistan itu atau nista itu bukan berarti terendah, jelek, enggak. Kanistan itu artinya pokok, upakara pokok. Nah, contoh sekarang di dalam diri kita sendiri kan mungkin kalau boleh yang memakan pakaian. Pakaian pakai kaos dalam mungkin dengan kemeja, itu kan pakaian pokok itu. Tapi kalau ada tambahan mungkin pakai jas, kan biar kelihatan keren kan gitu. Nah, demikian juga di dalam pelaksanaan upakara itu sendiri, di dalam sastra disebutkan banten bayakawanan, bayakala, mungkin soda, rayunan atau yunan itu tan mari. Itu ya harus dibuat di dalam pelaksanaan Galungan ini kan. Ayo kita bersama, sama-sama semua masyarakat, umat sedharma khususnya mensosialisasikan makna dari kanistan itu bukan berarti rendahan, enggak, itu pokok, artinya upakara pokok. Umat Hindu kaaptiang sida masikian mawali ngentenin tur nyemertiang semertin tingkat yadnya, mangda pamargin upacara agama umat Hindune sida mamargi sederhana, madasar manah suci, nenten ja upacara sane wantah ngulengang kahanan meriah. Agung Santika, Bali TV. Pamiarsa, sajeroning nyanggra rahinan jagat Galungan, umat Hindu mangdane mawali nyemertiang rahina Galungan. Indike inucap kawedarang Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI, Kota Denpasar, I Made Arka. Manut Made Arka, pamidabdab nyanggra Galungan sampun kamargiang 25 rahina sadurungnyane, sane kabaos Tumpek Pangatek, Tumpek Bubuh utawi Tumpek Wariga. Tumpek Wariga inggih punika galah antuk ngrestitiang bakti majeng Dewa Sangkara, dewaning sarwa tetanduran. Tetujonnyane antuk ngrestitiang mangda asil jagat sida katunas anggen sarana upacara Galungan. Dane ngwewehin, sajeroning pamidabdabnyane kalanturang antuk sugihan pangenten utawi sugihan manik, raris sugihan jawa, sajeroning panyucian saha pabersihan buana agung. Ring rahina benjangnyane kamargiang Sugihan Bali sajeroning pabersihan ring buana alit. Ngranjing ring rahina panyajahan antuk ngaryanin sarwa sarana upakara, raris ring rahina Anggara kamargiang panampahan pinaka cihna ngeret Sad Ripu, puncak edan inucap, umate ngamargiang rahina Galungan antuk ngaturang pangubaktian majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Baru nanti di Hari Raya Galungan kita melaksanakan persembahyangan untuk melakukan bahwa kemenangan Dharma melawan Adharma kita bisa capai dengan betul-betul hati yang murni. Setelah itu, baru kita melakukan Manis Galungan, bahwa Manis Galungan itu tujuannya untuk bagaimana kita melakukan satu kekerabatan, maka di Manis Galungan itu kita bisa mengunjungi kerabat kita yang lainnya, atau saudara kita yang lainnya, atau sanak famili, atau orang tua kita, atau paman kita, atau adik kita, untuk betul-betul masimakrama. Masimakrama itu intinya untuk kita saling mendekatkan diri supaya kita menjadi umat yang lebih baik. Ring pamargin rainan jagat Galungan puniki, PHDI Kota Denpasar ngaptiang umat nenten wantah ngamargiang upacara sakewanten sida nelebang indik semertin rainan jagat puniki. Hendra, Bali TV. Indik nyemertiang rahina Galungan, pamiarsa, orti punika jagi katur, malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Om Swastiastu. Atas nama pemerintah Kabupaten Bangli, kami mengucapkan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan kepada seluruh umat Hindu yang merayakannya. Semoga Hari Raya Galungan menjadi momentum untuk memperkuat srada dan bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa serta meneguhkan kemenangan Dharma melawan Adharma dalam kehidupan sehari-hari. Mari kita jadikan nilai-nilai suci Galungan sebagai semangat untuk mempererat persaudaraan, menjaga keharmonisan, dan membangun Bangli yang lebih maju, sejahtera, dan berdaya saing. Rahajeng Rahina Galungan lan Kuningan. Om Santi, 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 Om. Nikmati pesonanya. Pamiarsa, Rahinan Jagat Galungan taler kasemertinin antuk ngukuhang pasikian saha rasa angayu bagia umat, saha sapisanan nglestariang budaya lokal ring tengahing alikan jaman. Ketua Parisada Hindu Dharma Indonesia Kota Denpasar, I Made Arka maosang, pakibeh ageng rauh mangkin, inggih punika pangupaya numbuhang semertin Galungan miwah Kuningan majeng yowanane pamekasnyane generasi Z, panyarengan Majelis Agama Hindu kabuatang sajeroning ngicenin pangerohan majeng yowanane, mangdane jakti-jakti sida nyemertiang pamargin Galungan ring serahinanipun, sakadi nincapang rasa pasikian, rasa angayu bagia, saha ngemit budaya lokal. Dané ngawewehin krama mangdané sida ngraksa becik pasikian pantaraning krama, pantaraning umat, mawinan pasikian dados dasar utama sajeroning nampénin pakiba sajeroning kauripan. Malarapan prakanti sosial becik, makudang-kudang parikrama sida kamargiang antuk pasikian, dané nureksain, yowanané rauhé mangkin waged ngresepin daging pangerohan, sakéwanten patut mamargi imbang sajeroning nelebang spiritual sané wénten, mangdané sida nangiang rasa wicaksana. Banyak yang memaknai Hari Raya Galungan atau Hari Suci Galungan ini dengan cara minum minuman keras. Di sinilah kita berharap kepada Gen Z agar betul-betul mengetahui makna dari Hari Suci Galungan itu, bahwa jangan sampai menodai hari suci kita ini. Maka kami berharap, mohon generasi Gen Z atau ke depan, teman-teman semuanya, umat sedharma, agar memaknai Hari Raya Galungan ini dengan cara-cara yang lebih bijaksana. Mari kita bersyukur, mari kita berdoa, mari kita ngaturang sembah bakti kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa, Ida Betara Betari, sané malingga malinggih ring Kahyangan Tiga, ring merajan, ring pura kawitan. Silakan kita memohon kepada leluhur bahwa kita hidup ini sudah bisa lebih baik di hari yang sebelumnya. Dané taler nyarengang samian umat Hindu, pamekas yowanané, mangda setata ngemit tur nglestariang budaya lokal sané katamiang para leluhur sané sampun nglintang panyatusan warsa. Tradisi, budaya sané katamiang inucap dados dasar sané utama majeng krama Hindu Bali sajeroning nglintangin kauripan modernisasi tur globalisasi. Ring pamargin Galungan miwah Kuningan, umat Hindu kaaptiang sida nglintangin kauripan antuk manah sané santi, saha sida ngeret indria tur maprilaksana sané becik. Hendra, Bali TV. Indik darmika setata anutin ajahan Dharma. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Om Swastiastu. Saya Gede Sumarjaya Linggi, anggota Komisi 6 DPR RI, mengucapkan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Semoga melalui Hari Raya Galungan dan Kuningan ini kita mampu memenangkan Dharma melawan Adharma dan kita mampu menjaga hati di dalam dunia yang tidak baik-baik saja. Suksma, Om Santi, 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 Om. Hari Raya Suci Galungan dan Kuningan merupakan hari raya bagi umat sedharma dalam berbagi bahagia dengan pikiran yang jernih, hati yang suci, dan perbuatan yang baik. Hari kebesaran ini kita jadikan sebagai kemenangan Dharma di atas Adharma untuk mewujudkan implementasi kehidupan yang harmonis dilandasi cinta kasih kepada sesama dan seluruh makhluk ciptaan Tuhan Yang Maha Kuasa. Semoga kebaikan dan kasih sayang selalu menjadi penuntun kita semua untuk meraih kedamaian, kesehatan, dan kesejahteraan dalam hidup, untuk selalu berada dalam lindungan-Nya. Keluarga besar Yayasan Sri Kesari Warmadewa beserta seluruh sivitas akademika Universitas Warmadewa mengucapkan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Semoga Dharma selalu menjadi penuntun dalam setiap pikiran, perkataan, dan perbuatan kita. Mari kita maknai kemenangan Dharma dan menguatkan sraddha dan bakti untuk kesejahteraan dan kebahagiaan hidup kita bersama. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah kadua. Pamiarsa, Parisada Hindu Dharma Indonesia, PHDI DKI Jakarta, maprakanti sareng PHDI Jakarta Selatan miwah WHDI ngamargiang wimbakara ngaryanin pejati majeng Darmika Hindu, sane kaaptiang para darmika setata maparilaksana anutin ajahan Dharma. Parisada Hindu Dharma Indonesia DKI Jakarta maprakanti sareng PHDI Jakarta Selatan miwah WHDI ngamargiang wimbakara ngaryanin pejati majeng Darmika Hindu DKI Jakarta Selatan. Ketua WHDI DKI Jakarta Selatan, Ida Ayu Krisna Awatari maosang, lomba inucap antuk nincapang kawagedan umat Hindu sajeroning ngaryanin banten upacara suci. Pamargi inucap taler antuk mastikayang yowanane sida ngaryanin banten praragan. Ida Ayu Krisna ngwewehin, darmika rauh saking basa Sansekerta sane mateges bakti utawi angga sane setata anutin ajahan Dharma. Ring ajahan Hindu, wastan inucap ketah kanggen majeng umat sane nelebang Dharma ring sajeroning kauripan. Yang sudah selesai boleh diletakkan di meja sesuai dengan nomor urut mejanya masing-masing. Untuk nantinya dipersiapkan dibawa ke meja di depan untuk dipresentasikan. Contoh kepada anak-anaknya. Strateginya misalnya, ini apa, karena pejati adalah hulunya. Masih ada waktu tersisa. Itu penting sekali setiap hari raya ya. 32 menit lagi. Riwayatnya, manusianya, dia pasti akan menggunakan pejati. Setia dengan Dharma ya. Ya. Kemudian dia bisa lah, paling tidak untuk kehidupan sehari-hari. Mengharapkan ini sustainable atau Oh, ya, berkelanjutan. Ya, untuk ibu-ibu generasi berikutnya. Manggala Prawartaka Pujawali kaping 41, Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati, I Ketut Sugiata ngwewehin, darmika jemet ngaryanin banten mawinan aturan inucap cihna bakti tur rasa angayu bagia majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Hari ini adalah kegiatan lomba bagi para darmika itu membuat banten pejati. Ini adalah salah satu rangkaian dari kegiatan Pujawali yang ke-41 Pura Amerta Jati. Jadi, lomba ini diikuti oleh enam tim. Enam tim. Itu se-Jakarta Selatan, ya? Dari se-Jakarta Selatan, ya. Jadi, tujuan dari diadakan lomba ini adalah sangat bagus. Yang pertama, ya, dengan adanya lomba ini kita harapkan dapat melestarikan tradisi kita yang diwariskan oleh leluhur kita, tradisi agama Hindu kita. Itu yang patut kita lestarikan. Kedua, dengan adanya kegiatan lomba ini, kita harapkan masing-masing anggota itu mempunyai peningkatan pemahaman dan spiritual. Ya, dan kemudian juga kita harapkan dengan adanya lomba ini, umat Hindu, khususnya para darmika yang notabene itu adalah terakhir dari keluarga non-Hindu, ya, mereka tuh mampu membuat banten, bebantenan, khususnya untuk upacara, ya. Pejati ini secara mandiri berdasarkan sastra agama. Nah, ini yang terpenting, ya. Dan pada akhirnya kita harapkan juga para darmika ini yang sudah terbiasa membuat bebantenan itu, dia akan lebih mencintai, lebih dalam lagi pemahamannya tentang Hindu, dan tentunya nanti akan menambah keyakinan dia, bakti mereka ke hadapan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Ketua PHDI DKI Jakarta, Ida Bagus Yudi Arnawa maosang, parikrama lomba ngaryanin pejati majeng para darmika pinaka silih tunggil program kerja PHDI Jakarta tur pacang raja kamargiang ring DKI Jakarta. Perantau, khususnya ibu-ibu yang kembali ke jalan Dharma. Nah, niki salah satu program kerja. Nah, ini yang dalam bulan Juli ke belakang sampai Desember nanti, program-program seperti niki akan sangat intens kita kerjakan di setiap wilayah di DKI Jakarta. Niki kita akan merupakan pilot project dari DKI. Kita akan informasikan ke wilayah lain bahwa di Jakarta Selatan sudah dimulai melaksanakan kegiatan-kegiatan seperti niki. Nah, nanti ibu-ibu mohon untuk nanti bersiap-siap. Di DKI juga akan kita laksanakan program seperti itu. Nah, pengalaman yang ada di DKI, khususnya di Jakarta Selatan ini, menjadi modal kuat daripada ibu-ibu untuk pertama, menjelaskan makna daripada apa yang bebantenan yang ibu kerjakan. Yang kedua, keterampilan atau keahlian daripada pembuatan bebantenan itu sendiri. Saking Jakarta, Juli Suarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik tetuek Barong Ket, orti punika jagi katur malih jebos. Om Swastiastu. Saya I Wayan Adiarnawa, Bupati Badung. Dan saya, Bagus Arya Sucipta, Wakil Bupati Badung, mengucapkan selamat Hari Suci Galungan dan Kuningan. Semoga momentum suci kemenangan Dharma melawan Adharma ini semakin memperteguh srada dan bakti kita kepada Ida Hyang Widhi Wasa, mempererat persaudaraan serta menghadirkan kedamaian, kebahagiaan, kesehatan, dan kesejahteraan bagi seluruh masyarakat. Mari jadikan Hari Suci Galungan dan Kuningan sebagai saat yang tepat untuk memperkuat kesucian pikiran, perkataan, dan perbuatan dalam menjalankan swadharma demi mewujudkan kehidupan yang harmonis, sejahtera, dan berlandaskan nilai-nilai Dharma. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Kami, pimpinan dan segenap anggota DPRD Kabupaten Gianyar, mengucapkan selamat Hari Raya Galungan dan Kuningan. Semoga di hari kemenangan Dharma ini, kita jadikan Dharma sebagai bintang penuntun menuju masyarakat Gianyar yang damai dan sejahtera. Om Santi, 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 Om. Pamiarsa, pinaka edan Pesta Kesenian Bali PKB warsane mangkin, kamargiang Krialoka Seni Tari Barong Ket ring Kalangan Angsoka Taman Budaya Art Center Denpasar. Parikrama inucap ngrauhin budayawan sapisanan maestro tari Bali, Profesor Doktor I Wayan Dibia pinaka narawakya. Lokakarya inucap karauhin olih para seniman muda, pragina miwah krama sane kadaut antuk nelebang pangruhan indik sesolahan Barong Ket. Sakadi sane kasobiahang Profesor Doktor I Wayan Dibia, makudang-kudang pahan utama ring Barong Ket, ngawit saking kapruan, karakteristik sesolahan, gaya pementasan kantos pamargin pelatihan. Guru Besar Koreografi saking Singapadu Gianyar, ngulengang mangdane yowana sida uning tur nelebang becik indik Barong Ket, mangda sida embas dados pragina sane madue kualitas saha umandel ring galah pungkuran. Kendala dari seniman muda selama ini adalah kurang adanya keberanian mereka untuk memilih salah satu gaya, salah satu gaya dan identitas pribadinya. Sehingga mereka menarinya itu secara generik saja. Jadi di mana dia menari, dengan siapa dia menari, kita menari, melihat tarian yang sama. tidak ada identitas pribadi. Jadi memiliki identitas pribadi inilah yang ingin saya dorong. Dan yang ketiga itu adalah saya ingin meminta mereka supaya betul-betul menguasai struktur formal barong ket yang benar. Manut Dibia, silih tunggil pikobet sané ketah katampenin praginané inggih punika kirangnyané rasa purun antuk milih saha nglimbakang gaya tari sané kaanggén dados ceciren khasnyané, sané ngawinang akéh sesolahan tambis pateh nénten madué karakter sané kuat. Lianan punika, para pragina taler kailingang mangdané uning ring struktur formal tari barong ket pinaka identitas koreografinyané sakadi igel pepeson, igel conong, igel goak macok, pelayon, kantos omang-omang. Iya, pakem-pakem barong ket itu kan ada igel pepeson, lalu igel conong, lalu ada igel goak macok, lalu ada pelayon, lalu ada omang. Atau ada juga di tengah-tengahnya diselipi dengan ngintip jangkrik atau ngigelin suling gitu. Yang seperti itu. Itu seolah-olah sudah menjadi identitas dari koreografi dari tari barong ket. Dibia taler nugesang, waged ring dasar-dasar tari klasik Bali, sakadi tari baris miwah tari jauk, dados dasar utama majeng sapasira krama sané jagi nelebang indik tari barong ket sané profesional. Winata, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.